Guriani itu hatta minggu tas dari majuho kita maka perseai pabua debatado kati bulhon akana dangol. Dia manuaeng ragam ni hadangolot taganuk. Perdangola dia manuaeng natahilala di bagas rohatta marsada-sada. Manang di tonga-tonga di keluarga. Nang di tonga-tonga ni akana poso bulung. Isarana tupa manganggur na sidala ni kopiton. Magok ka ulaon. Dohlan ka nasing. Di minggu tao di pakulingi debatado. Debatado pati bulhon. Zolmak kana mardangol. Di tonga-tonga ni ngoluna. Songo dia mahita marnida pabua takasdo ro debata pati bulhon akkana mardangoli. Ta mulai mazolo sian aya onom. Gidok desi HP di paserep dirina manatap na di Banua Kijang dohot na di Tanoon. Di pangatusion ni dunia Timur Tengah kuno, langit do na tumibo siyan nasanadong di Hasyanganon. Tudus dui hirap pangatusion ni opuk kunahina di hutan nami, muludunga dong obud di wereng, inama perpu di situ tu. Dangadong be meningah hadong di balik ngi. Jai molo didok makuling pesawat hapedak tarida ala di holipi obuni. Dia tong meyak kahwaso-haso ni portibi na sutaridain. Alang go di huto-hutok nga. Holan obuni nama na tumibo na perpudi. Siyan nasa nadong di pangatusyon na. Alai di patorang para pesalimeno dodak songoni. Di mata ni zolma doboi hiranai perpudi dumau senna sana dumau. Alai lubi siani manorusi do huaso ni jahuba. Manalpui akalangit rodi ni parlangitan dau tumibbo siani. Alani molo diatusi halak dunia Timur Tengah kuno dimulanai langit ido na tumibbo senna sana tumibbo di hati dakon nasidama anggo debatani halak Israel daudo pe tumibbo siani mengatasi siani alai nang pesongoni tibona debata mengatasi nasa langit rodi mengatasi nasa bangso dang mangabati hati boon nai laho paserepod dirina tuat tu portibion laho paluaho nakazolma di bana sunggul-sunggul don tuhita dingoluta si ganupari sai mertua ma ruas nehuria melotibu akka jabatanna do pangkakna do golonganna do lan akanasing lain-lain pasubukota dirita marnida debata natibo situtu dalam tahta yang maha tinggi tidak pernah menghambat dia untuk turun ke dunia ini dalam rangka menunjukkan cinta kasihnya yang sejati menyelamatkan setiap orang yang percaya kepadanya. Buasa ikut tua tibana dia ya pitu didok ibana pahehehon namekmet sian orbuk di patibuldo napugusi sian gabbo lapatan na tuat ibana tu portibio paluah zolmai ai tudocon orbuk go sasitong nga zolmai na suarong argana
Alai ga biarka dibahit jauh ba. Jai molo baga-baga pehitan waing. Uli-uli yak kainata ganteng-ganteng hitak ke bawah. Alai sa sitong nga bekas orbuk go hita sa zuhu na ijulu ni debata. Iban na si bata molo makubur na moding sa sokon na gararo di baga sa roha ikon sa idohonon ali siya donang siya tano do permulaan ni dagingmu mula may jolo gabetano. Yang gue dimulai sokon na haci do roha mabigi mulai do zolma ngabeutano opung isya hain narupani memang bautano do hita. Mula dong pesi pereset tapak keno yang sasatokin ba sebikas dui anom bertepiak kita mago dui mula go ikon gabe orbo dungi di bagian B dia ya pitu do dipatipul na bogosi sia gabbo mungkin jomono pangatusion gabbo on songodore di hutata di Bonapasugit melulung tardore sasahalak semacam jenis tanah gambut yang tidak memiliki tanah yang keras di bawah dan dengan gravitasi bumi seolah-olah kita ditarik semakin masuk ke dalam lumpur itu gaboi ibana melo tardore misalnya iba ala menuan eme rupani di huta anggodunggo saka masuk di pahohom ay lam mangutor ibana lam masuk ibantu bagasan. Songoni do hita tong di patibul jahuba sian gabbo lisop ni dosai dang boy hita sadiri be palua hudirit tesyani merihite pabahenat tadak tuk merihite hina dengan ni ulota dang tuk ia soholan ala asini rohani debata. Leado hita sa sitonga. Dangol do hita sa sitonga. Molo holan maruzahan tu dirita sadiri. Tu hadiriota. Tu hazong-zongata. Songon zolma diadupan ni debata. Alai tunga palai mapul-apul na bagas di minggu tasadarion di patibul jahuba do nadangoli. Dang di paloas mago naleai nadangoli di bagasan haleonna dohot hadangolonna. Alai dahi tamazo sudah mazahana diaya ualui. Mulutawad do bibilta rupane. Alan yakan naung medion dakse sudi behita mabuah bibil tara. Alai tapak kema anggo di tempat tabi smartphone tai. Ayat uel widok di pahehe ibana sian orbuk na bugusi siak gabbo ayat uelu lao pahudul honibana top dohot akara jani bangsona. Lao pahudul honibana di pahehe sian orbuk di patipul siak gabbo lao pahudul honibana top doh akaraja di bangsoda. Molo iterjemahun di hati Indonesia hata top dang terkenal maksudna di hata Batak alai dus setara rap doh takka na terhormati. Dai do apul-apul na margaya makadamang do dainang hita na met na di bagasan orbuki doho akan napugos na siya gaboy di pahudul hita top sarupa dos setara doho akka rajani bangsona. Di bawah ini
Sotung mek rohatta diderita. Mananggabelia rohatta diderita. Ay nunga di paltop Jahuba hita rabdo akara jadi bangsona. Sebaliknya mertua do aka namora, aka pejabat, aka perpangkat, moloso gabe mati bahu di bahen hudulanna. Rabdo hotak kana bugus. Rabdo hotak kana lea. Rabdo hotak kana dangol di tengah-tengah ni nguluna. Adong gope sedanari hamunak kadamang dainang na balga perdangolan na dipahit debata hita sa perdangolat tay lubiak kaina isod jaya sia ibana payan parapuan nahol dijab. Mudah-mudahan sudir bihita taka semangat tu si hatahol. Ima sadaina parapuan sahirna tertutup perbuin di bortianna. So tumubuhon anak. Ima nahol. Di halak Jahudi ternyata leado parapuan akanahol. Dangol parapuan akanahol. Nasoya tumubuhon anak. Ibadah torop di tengah-tengah zaman modern merubat tusan terapi tuson anggiat nian dapotan boni ni bertianna pasu-pasu di pada anak konon di tengah-tengah ni nguluna. Alai nang penang mengulu hita di hatan debata di zaman na modernon dang boi jota torop sopi gade pe ruas ni hita halak Kristen. Nanga kaina parari kamis akan tua-tua rupani mulo bahirsian gurija olo di pakulingi anak konai asokon naso hasedo hida parumek konamang bameroha maudah inaru dangi dok jadi diserakor rupani ali bameroha maudahin ala jetong dang sikko haboru-boruon di parumen nai. Jai mek dorohana pis do mata ana mernidai dangol di hilala paropuani. Di bayani mertua ma kaina nang tumubuhon anak. Adang tartuhori sa sitonga. Dalahamyak kabawa mau mabayak kuni sungguh dia mabayak kuni. Alai kebahagiaan nahola di pasat tuak kaina tumubuhon anak. Sabaliknya mula lumabat di pabit dari bata tumubuhon anak akaina nang marumah tangga 1 tahun 2 tahun 3 tahun unang dangol roham disi marihita-hita hatan itu haton ala debatado pahehehon doho patibulhon didok dison ibana payan parapuan nahol di jamu gabe ina nalas roha midaka anak-anak. Taida masdolo minimal tolu parapuan di bibel tai namat saya nangol dihilala ala suatu tumbuhan anak ibana. Sarana si Sarah dohot si Hagar. Nang pedi mulane si Sarah do madokon tu si Abrahamon ngasokon na lammatua waman. Ba tong mamarroha ho ya dong si Hagar disi. Buat may mana gabe dongam. Halay dong tumubuhon anak si Hagaron mardangol do dia tong mana dirina. Malengleng gorohana do ate-atena. Ala saipis matani si Hagar mernida si Sarah. Alai dung di pasahat si Sarah itu si Abraham tuadupan ni Jahuba. Diguhi di batado baga-bagana tuibana. Dia tutuani si Abraham dohok si Sarah tumubuhon anak do si Sarah.
dibibiltai hampir 100 tahun umur ni si Sarah. Aku sendiri biar nang umur 10 tahun no tubuh dan neraka berubah nih. Hal dah kadang naso terpatu pa, dia bata. Ayah juga dia namasan yang dirau mangunon tubuh sarina 10 tahun, asu digempar pertibion. Tubuh-tubuhan opung-opung gini rupanya. Tapi bagi Tuhan itu tidak mustahil. Karena Tuhan berkuasa mengubah masa hina dari seseorang menjadi terhormat. Songoni donang si Hana. Dohot maduna si penina. Iban na memang seunang madong huriat tahun namar madu bah. Menginum madu, badu, boy ma. Ala yang kumaban inat tado di madu, may hacik dulu dah, dangol dulu. Apalagi song si peninaon, saya song na di patuduhod do, marok pa iba na tu si Hana. Asa tung mohop, asa tung dilalay rohana tetena. Gaya bilang tabba maarsak ni rohani si Hana tumatangis mardangol ibana alay rodo ibana tubagas ni Jahuba tumatangis ibana moki-hoki di helalay ibana mangido ali Tuhan ukap ma bertian ni naposomon pola ido si idi tiki naronggo sada ina nuang namabu isonin na ala menugut-nugut depe ngasay bang tubit-tubit pamangan. Alay dukap jauh nang bertian ni si Hana. Tubuh ma anak kona merguar si Samuel. Napatuluhon si Elizabeth. Ima pardijabuni si Zakaria. Dinaro suruh-suruh ni Jahuba pola mekel si Zakariaon ala sekel di lala beharo si Elizabeth amatua tubuh-tubuh muse iban nagai bayi dok Jahuba do dipicang si Jahuba do si Zakaria seliling satahun dang mukap pamanganna puasa dang mukap pamanganna sairana molotado bahasa ni Hazul Maun tutuk mapamangami mekel ho aladak persea ho ditikina iko muka pamangami ala petuduo kumahwasoku manguka bortian ni si Elizabeth. Setahun kemudian dia mengandung tubuh ma anak kona imasi Johan. Anak koni si Sarah naking margowar si Ishak. Anak koni si Hana naking margowar Samuel. Anak koni si Elizabeth margowar Yohanes. Tuluca tidak sembarang orang. Tiga-tiganya orang itu orang-orang yang hebat. Joy molo di pabeda debata bortiam wakainang parumemu pahopum. Jangan-jangan Tuhan sedang merancang anak yang dilahirkan itu bukan anak sembarang. Tapi anak-anak hebat. Yang Tuhan pakai untuk tugas-tugas khusus. Misi khusus. Dalam rangka mencerahkan dunia ini. Mencerahkan keluarga. Mencerahkan gereja. Mencerahkan masyarakat. Jadi terpahu sordebatado. Perdangolan nihita hazul maun. Gabe bonggal, gabe sangap, dijulu ni Zolma, dijulu na Torop, nang dijulu ni Tuata. Halani ido dijauhon perpesal menon, nang akan adangol do nahina rap hita sudi raposan debata, rap mamuzi mahita digowarni debatatai. Daladong nama saya menarik di ayat 2. Di ayat 3 do 45
Pamujioni di sudi dimensi. Misalnya di ayat 2 ya dok. Pinuji magwar ni Jehovah olak nion rodi saliling nililing na. Ini menyangkut dimensi waktu. Jangan dong dison waktu khusus untuk Tuhan, ada waktu untuk dunia. Sudah pertikian ini. Di sudah waktu, sudah momentum, sudah kairos, tapuji mah debata. Dungi ayat tolu dimensi inganan, tempat atau ruang. Dok di sian habit caran ni mataniari. Rodi hal sudutan nado si pujion goarni Jehovah. Jadang boy tapi holan berzu martuhan di gereja. Ikotonggo berzu martuhan tiki martiga-tiga. Mang nomor 33 asope, mang nomor 33 ikan nasipe, ikotonggo hot kiluna. Alaboido memiliki dua karakter yang berbeda. Di gereja karakternya seperti ini, tapi di tempat pekerjaan sedikit-sedikit menipu. Dang boiso. Di sudinganat do, sian habicaran rodi hasudutan. Jala ayat 4 5 menyangkut dimensi situasi dan kondisi. Tumibul do Jehovah syaluhut akabangso. Tumibul. Manadong pedisi komparasi ni hasangapon alai tetap bo tumibul Jehovah. Digizang niya kalangit doha mulyaon nai. Tungi semasong Jehovah di batatai. Tibui bana marhabangsa. Jadi sudi situasi sudi akka kondisi. Di bawah ini tarapul marohatta. Allah di pa hitsat, di pa bakki di batado akka perdangulatta. Bahkan di dok naking di pa hudul top rap dohot akka raja ni bangsona. Lasoni man yang nang zuzo Tuhan wakana poso bulung ni huriatan atau ngoparheo di bagas tikyon. Asa gabiakan apa sobulung na hitsat bangkit menaluhon karagam ni dosa alai lumobi hitsat menuju kehidupan yang jauh lebih bermutu baik di tempat pekerjaan, di rumah, dalam kehidupan rohani dan lain-lain. Masalah rohata paraheo di napa sobulung alaud depe perzulu pasca Covid. Alai tatangyak ko manasida lumobiak kanak kota ison na pasubulung pasca naking di samping niya ka pesta-pesta paraheheon na bidang umuna tahalat summe. Alai tutahun depan ikotonggo tapadinggan paraheheon. Misalnya paraheheon lomba cerdas cermat Alkitab. Lomba vokal sulu, lomba buku ende, lomba pidato bahasa Batak, dan lain-lain. Jadi asing perheo di olahragai, tapi tetap olahraga rohani harus kita kedepankan pada waktu-waktu yang akan datang. Laus tabuhay do amanginang tokinari bagian ni pesta gotilo tamadok mauliate tutuhatta. Di bahini molosongon na rame pe di luar naking marang na piga-piga stand alay ruasta na memiliki UMKM dang UKKM ate beda-beda tipis do UMKM dohot UKKMon patuduhon ko perzolo hita mangalehod dorongan pahicaton ekonomi ni ruas ni huriatta. Asa gabi kagiat ruas namora na ruas tay. Laku tiga-tigana. Jala torop akana makasiholi. Alai per UMKM ni huriattaon tetap menjaga kualitasna. Unang gabi do rupanya latu hakabipidon ba merpengajudon nak pe urang dengan mutu na in rupani tao.
Garia dai ko sumurung ko mutuna benota tuhuria ay mo pitor 2.600 ruas ni huria tapatorak ko ni asa hati itu sudah berlusung laho patu pahun dalinggan asa hicat nang ekonomi ni huriata hicat nang lubobi partodiota.